Palla olja borin á pallinn í fyrsta skipti. Það er oft sagt að ég að bíða með að bera á pallinn í einhver tíma, 2-3 mánuði segja sumir, sumir segja heilt ár. En það er algjörlega rangt. Það þarf að bera á pallinn eins fljótt og hægt er og helst áður en gengið er á honum. Þá líka losnum við að þrífa hann því að hann er tandurhreinn og fínn fyrir meðhöndlun. Við erum með 2 tegundir af pallaolíu í húsasmiðunni. Þessa hér sem er jötun pallaolía, sem er pallaolía sem er borin er á einu sinni á ári. Það er mjög mikilvægt að fylgt sé ákveðnum reglum þegar borið er á, eins og til dæmis að taka svona 2, 3, 4 borð hvert fyrir sig og bera alveg út í endan. Eftir sem pallurinn er lengri því hægt er að fækka borðanum, en þetta er mjög nauðsynlegt svo komi ekki skil ef maður er að mála þetta bara á smá köflum í einu. Það sem er mikilvægt í þessu er að bera 2 umferðir. Þannig að þegar búið er að bera fyrir umferðina og maður byrjar á seinni umferðinni, þá gerum maður eins, maður ber 2-3 borð í einu, en maður þurrkar umfram efni af. Það sem ekki gengur inn í viðin í seinni umferðinni, þá þurrkar maður af, maður notar hreinlega moppu eða einhvers konar klúta til að þurrka þetta af. Þetta er mjög einfalt, olía rennur bara á milli raufana og maður verður með enga filmu, þannig að það er engin flögnunarvandamál og engin glans sem að myndast. Nú, ekki ber að gera þetta þegar að mjög heitt er í veðri. Þannig er að ef að sólin skína á þetta, þá þollar hún allt og fljótt upp. Þá nær maður ekki að þurrka þessa umframolíu af. Þannig að maður þarf að hugsa það að það sé ekki heitt, ekki mjög heitt, ekki sól. Og jafnvel má bera þessa pallolíu á niður í 5 mínus. Þannig að það er að gera þetta í miklu kulda þess vegna. Önnur pallolíu sem við erum með líka, sem heitir Trepid Terrace Base frá Jötun. Þessi hérna er 3 ára endingi þessari. Hína þarf að bera á einu sinni ári, þessa 3. til 4. hvert ár. Það er mikill sparnaður í því að nota þessa, bæði vegna þess að þessi er fyrir bara 1 umferð og 3. hvert ár sem gerir það að verkum að hún kemur bara betur út í verði þó hún sé dýrar í dósinni. En það þarf að gera sama með þessa og hína. Maður þarf að þurrka allt umfram efni af með moppu eða tusku og passa sig á því að það sé engin pollur sem að situr eftir þegar að maður er búinn að þessu. Ég er með hérna sýnishorn. Það eru til í fjölda lita. Hér er ég með 6 liti. Þessi litir eru allir svona góðir litir. En það er líka gert til þess að það myndi síður grámi á pallunum. Og þegar maður strýkur þetta þá finnum maður að maður er eins og að strjúka viðin beran, engin filmumyndun eða neitt ofan á þessu. Því ef það gerist, þá flagnar það og maður lendir í vandræðum. Ef þið vantar frekar upplýsingar, þá getur þið farið inn á húsa.is eða þá bara í næstu verslun okkar, því að þar er starfsfólk sem að veit hvað það á að gera varðandi pallana ásamt öðrum.